Dís maríomh agus fáiltar agus seach muine muice mise Antaine an seo muine muice beag mé seo fá lethir a clíc nó mar sin beag mé caint ar bell beag le Richie Conroy ó DCU tá Richie ag obair mar scríbhneoir cónathe san ollscoil sin so beag sin samúil bell beag beag mé caint le Richie. Well mar dúirt mé beag mé caint le Richie ar bell beag bhí ihe Arnold agrathe Richie le déine agus bhí John Spillane mar den ihe agus tá sé ar internet Richie níos móna sin a dhéanamh amach an seo so beag córa samúil a going le cúnamh dé. Chuna táta Richie bhfuil tú an sin lom ar Corbe? Tá. Anna war ar fáil. Well fáiltarót an chlár agus den Níor FM. Siúd a céadúir Tommy Capper ar an stáisiún seo. Sé agus it's more an honour agus it's more an pleasure. Ionach ar fáil. Ionach. Bhí mé rá gur scríbhneoir cónathe thu DCU. Sé don bblion seo is mi se scríbhneoir cónathe. So caihanna fuirt bhfuil an bríon ag tosú an bríon acadúil just ag tosú nó bhfuil si? So in DCU I'm not a hardly sé ó cinál míanaar an bblion de réir an féidir a seach is split an bblion. Take him on school on kind of school bblion, yeah, all right. So hosu mé a mí an vantóir agus go bra. Sorry, mí anar agus creek no mé a mí an oleg. Éintach. Bhí seachtain crua agus níl inkin ag gobar. Oh na. Well tá tú scríb leat nach bhfuil tá tú scríb a gcónaí. Tá, yeah, scríbhneoir garmúil mise. Yeah. Bhím si scríb scriptnas gan an agus telefiche an cuid mó. Oh na. Agus freisin bhím si ag gobar ar leabhar do chuid hain, so sin a dhéanamh go leabhar na hora. Coola mé gur ó aonaíon beag gur sin an dara leabhar like kind of on jailbreak nach an dílan. An dí sin ag dtír. Now tá sulgam nach bhfuil sé faoi rún bhfuil aon rud níl. No, agus bhúg sé actually an nuirí bhúg sé an céadú san Oireachtas. Ionach. Go mórtas litir an Oireachtas show. Ionach. So tá bheith sé teach amach i rihan Tariq agus just táid ag gobar ar canál ar in a rudí ag an deire like ag cur agar ar an leabhar agus híomháin agus riile. Yeah, so it's leabhar. So in cé leabhar bhí an níormhach mí dílan a bhí annach níormhach cinál slucht beag. Yeah. Mí ach an uair seo is blian ar fád atá ann. So tá leabhar bhád níos mó agus tá sé níos dúbhánach rud mar sin dhéanamh. So tá mé gcuint an bh. Sé agus bhfuil is cadí de churamí san ollscoil agus tuiscom gúil tú scríb, bud leis na micléin agus na iníon lein cadí dhéanaan a míon ceardlan nó cadí bhíon arsúil. Bíon, yeah, so it's cinál well closúil cóbadling a lá. Oh yeah, tá gacrú. Yeah. Ach go honúil like curm se féin ceardlan ar fáil agus freisin curm se leachtainna agus curm fáilte rih íchaintóirí teach chuig an ollscoil chun leabhar leis na micléin agus leis an bhrein. Agus like in níg so tá siad ar stéire tá an Tariq inis ach be mé ag teagas semester hór mí an Bradford. Agus tá céim sa gailgas an ollscoil ní a bhís gom go raibh sé mar ábhar. Bhuiine mé céim sa gailige i gláiste trínáide. Yeah. But tá céim ar fáil a DCU an bhfuil. Oh, tá school bór in DCU. Yeah, near coola mé tráchtar. Bhí is gom go raibh an fiontar, you know, an a cúpla bliain ó hin a níl mise rá ólach ar seo. Bhí St. Pat's agus bhí cúpla cinál cláistí agus chuirsiad na cín ar fád le chéile. Agus inis tá DCU, like tá scoil na Gaeilge is tá scoil na Gaeilge is most a tier DCU inis. Ó haibh micléin de. Okay, so big tú gnóthach amach an seo nuair hagann siad a ráit. Is ionta an rud. But rud eile Richie, an ihe Arnold sin dagrig tú le cúpla lá hin, cúpla íthó hin nach le John Spillane. Sin ag dúir cé. It's like more than a chuid John Spillane. Oh yes, Brala me. Yeah. Agus ceol agus. Yeah.
It's dinner on Jarfa. Sha, Hagoni. Yeah. Sha. Agus Kegur scríbhneoir mise tá ansin gom sa rud seo an taistear crupiach agus a bheith ag leirt agus a deagháil daoine eile atá ar an aistear crupiach. Sha. Céine beidir nach go déanamh an rud canna céine lumsa ach so bhí anspéisi gom just leirt le John faoin saoileh a bhí ag go dtí seo agus a má ibre atá ige agus gachar mar sin agus cos sé cúpla ar an an scothaghain fi háling ar fád. Céhhéid ar Zoom a bhí sé darnóid. Céhhéid daoine bhí ag freastal ar... Bhí chuige hart a chuige an. Ítach, agus ní raibh bhí fáte bhí mé gurí é oscail amach do gachlinn an íháin winter an na hoscoile. So sin smaoinmh anhá ar fád. Tá buntá sé bhaint leis an Zoom, daoine tá fiú go bhfuil tá mis go pásan de kind of brain leis, but tá buntáistí cinnte. Bhfuil cadtá amach an seo bhfuil éon rud mar sin barta go íth arnáil eile mar hampla. Tá agus níl éon rud cíte bhí sé Jackar golóir ag seo a agrú. Ní raibh na rudí seorálas a gomach bíon sort ammantí sa choláiste a bhíon spéir gan áthach agus sin cinál ní na Bealtaine agus an nolig agus an sin bíon sé ciún golóir sa Barry. Táid chun é dhéanamh gach séisiúr. Go bra. Agus so nuair thucaí na miléin arás ag tús mí bhanfór be ceann eile gin. Beidir go mé ceann eile gin just a rihan tarig. Agus bei mé Facebook space a gom beidir dúir sconán agus scríbhneoir filiocht sconán treéis teach amach an léige. Brálam na an scríbhneoir an léirthir agus an haistóí a chruinú le chéile beidir branuir sconán. No chun an féidir le daoine nachhfuil in níosú teachtar bhfuil si bhar Facebook nó ar na meán cumarsáide? Bhfuil táid agus an bailach is far it's better Michelle Lanninger Twitter. Okay. Richie Conroy or CHI Conroy. Right. No, it's better school. If we got the great to get a Lanninger DCU. August October Oscar to the cock. So Bay Olis August DCU fresh and taught here and Neil Misha our Facebook being Shahainig a cur on the Olis father mock our Twitter. Being to tweet all. Yeah, just starting me off Facebook near Harlan Rudchin Cooper Blino here in Lesson Cambridge Analytica because really disturbed me hand on the McGree that. Oh yeah. Okay. Better go and Curry Misha Refo Socket. Okay, where Ain't for taking her shoe like it's very like a raw lesson look day. Yeah, then it's fair. Then my piece of crave squealer the hun Richie Kinte. Yeah, go bra. Okay, well listen, the nerdy go gal that leis on scríbhneoir tá mig súil go mórla sin, yeah. Tá gur gá le like leabhar nua oscéilge go bhfuil daoine ag scríbh tá sé cad é an rud batha teanga í a leabhart ba búnú teanga í a scríbh. Sin ceannis. Má tá ceart go. Cad é? Agus tá sí tá freisin gohfuil rudí cinál éitrim le lei freisin. Yeah. Ní gá ag cacrad a bheith cinál. No. Trum crucial. Yeah, new. Yeah, new. Shockas dúrmhatha snéis fada ladránach. Yeah, can ceart go. Ain't him lad. Right, gonáirí lad Richie, it's got a míle mágad an gléic go. Slánanish. Yeah, sin Richie agus tá ceart go scríbhneoir agus scríbhneoir cónathe sin cean. Rinne mé darmid ceiste chur an bhfuil cónaí ar san old school sa campus. Í lis gom faoi sin ceisteinis. Céim fánar an céadú eile.